botn á skrokkin og aftur ætla ég að fergja hann niður til þess að koma í veg fyrir að hann geti snúðist eitthvað. Hérna eru nokkrir stálklumpar sem halda honum niðri og svo ég búin að setja stálklumpa hérna undir líka þannig að þetta setja nokkuð neður rétt. Síðan þegar ég lími botnin hérna á þá geti ég fergt hann niður til þess að þetta sé allt beint og fínt. Og ég nota eins og áður trélím til þess að líma þetta. Þá hef ég nægan tíma til þess að vinna. Get dólað límunu hérna á í rólegheitum og svo fittað plötuna á eins og hún á að vera. Þegar þessi límingur orðin hörð þá nokkuð ljóst að skrokkurinn snýr sér ekki mikið og við merkjum hérna við gref 14 búið.